Perjolo marono kuti botokku iso. Ito upung ni sigo elas kan. Ngani berekko be. Buah holong ni rohani jol mema merekko. Jadi oni koda kamu dito dah. Gudang do pasu-pasu di calo ho. Satu hari tupi hola calakmu. Jadi unang merasa minder ho. Berekko hula-hulam sudi do hami dison. Nang mula do kana marna tala te ito dah. Sotong dia roham. Jadi situasi nama bani. Jadi songon nani do nya kana marholong ni rohana kitu ho ngagudang. Pengek sari matu mau ito dah. Gonggom ma anak kon paroma do tak kaburung do tak kahilam. Pos roham. Urupan itu hari doh lau pagurang-gurang usudi arong 22 na berenam. Deto dah pos marham. Songoni manang diho sinatal do buru nami buru orang. Urtabuna doh dihami dah. Deto dah. Mulai ate di Tuhan. Molo beson nari kutugu hami hamu tinganam muna. Istilara o jabu muna mai. Di jabu muna di. Nah. On periksa do dialak Batak bahwa hami tulangmu nga ikhlas sami. Om maburu nami, om marunga saripen, om marunga musaur matua satu dengan catatan haholongi buru nami dah. Jadi mulai ate mak, songoni mana kingan cara natawain, pola di ulosen non, berkeliling betul hari so perok pula dorong, habis masuk batu sadi sama kita mabayan spiritual dia teh. Amang permusik nami, borong borong pamu, on nama terakhir, Jangan pamit tulang. Baik kamu mbak pengerekeran nom beres mai. Gabi. Siya betul dah aku mau bagian upah tahun. Alai tu guru kope. Pinat ko tujur tu topi katian. Tu ini hamu alaka. Tu si mahamu dah buat persaulian. Ini sah ni solu sah tu. Nggak sah dulu tu sediron. Dibagatan lagi si roha do haringgaron. Sah mahamu tu pahorasan. Sah tu panggilan. Panamang asal tu habi berenami do burung nami. Ngani ngotamu ate. Teknisnya, oke.
Jugut di kanan, Pak Jugut. Dudukkan. Pirma Foki baul-baul Pasalongan. Pirma Todimuna luju-luju ma daka pasamautan. Alani tadokom matuluhali hor.